De Moie Fränk, du bass Pastoralassistent an der Por Rammerich Saint-Valentin. Du bass de Moien heihinner gepilgert, ouni Kanner, ouni Jugend, ouni Leit. Wat heescht dat fir dech a wat soen d'Leit do uewen um Terrain dovunner? Bon, ech mengen, ech denken, datt et fir vill Leit immens schwierig ass, déi Situatioun ze erliewen, fir eeler Leit, och fir d'Kanner, och fir déi Jugendlech an iser Par, mee ech mengen iwwerall am ganze Land. An ech mengen, et ass haut an deem Sënn elo wichteg geweest, datt d'Oktav mol stattfënnt, dat mer da stellvertriedend kënne fir eis Leit hei ënnerkommen an am Gedanken an am Gebet fir déi Leit hir Uleies beden, se mat heihinner bréngen an d'Kathedral an, jo, an och Mutt maachen, dat d'Leit nit stoe bleiwen an där Situatioun, wéi se elo ass, déi sécherlech schwéier ze erliewen ass, schwéier ze erdroen ass, mee dat d'Leit einfach soen, et geet virun. Glawen heescht Hoffnung hunn a mir hunn d'Hoffnung, datt et rëm besser gëtt. An da wier et vläicht grad de Moment, fir dat Gutt am Mënsch, déi Solidaritéit, déi och bei eis an der Par entstannen ass, dat déi sech weiderdréit an eng Zäit no dem Coronavirus. An ech mengen, dat ass dat grousst Uleies gewiescht, wat mer zu Rammerich, an ech mengen awer och soss an anere Pore vum Land hunn, a wat ech och ganz gäre stellvertriedend fir is Par Saint-Valentin vu Rammerich mat heihinner bruecht hunn. Et gëtt vill Theologen, vill Leit, déi schwätzen am Moment vun der Hauskierch. Gëtt et do Usätz bei dir um Terrain, wou s de sees, d'Leit sinn offe fir esou eppes? Jo, gëtt et Erfarungen an deem Gebitt? Also Erfarunge kann ech elo net soen, datt mer der an där Richtung elo well gemaach hunn. Allerdéngs, wat gemaach gëtt, dat hunn ech och mat mengem Paschtouer, mam Marcel Grethen, geschwat, also datt mer feststellen, an hie virun allem selwer feststellt, datt vill méi Leit Telefonéieren, natierlech fir ze froen, wéi et him selwer och geet, mee einfach fir, jo, fir ze schwätzen. An ech denken, et ass jo eng Initiativ, déi geholl gouf, fir Telefonseelsorge ze maachen. Ech denken, datt dat wierklech e Projet ass, deen um Niveau vun der ganzer Diözees seng Berechtegung huet a seng Wichtegkeet an Zukunft wahrscheinlech ëmmer méi wäert kréien. An dat erofgebrach natierlech och an de Poren. Do kënnt natierlech och mat derbäi, ech mengen, da si mer awer méi no bei de Leit. Mir kënnen och mol direkt intervenéieren, wann et, wann et muss sënn a verschiddene Situatiounen, Noutsituatiounen natierlech och, sozial Noutlagen, déi mer mat Sécherheet an Zukunft net wäerten ofhuelen. An ech denken, datt dee Projet wierklech Potenzial huet an Zukunft um Niveau vun der Kierch hei zu Lëtzebuerg insgesamt, mee awer och an den eenzelne Poren. Merci Fränk an ee schéine Bonjour mat hei aus der Kathedral op den Terrain. Merci villmools.